Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén bien. Le hablo de acá del templo de Afrodita. Vamos a hablar en esta oportunidad sobre Júpiter, Zeus para los griegos. Vamos a hablar de él. Así que empecemos. Vamos a hablar de Zeus en sí, pero bueno, vamos a empezar con Júpiter. Júpiter, en latín Lupiter también llamado Jove o Lobis, es el principal dios de la mitología romana, padre de dioses y de hombres. Pater deorum et hominum. Su equivalente griego es Zeus, en griego antiguo Zeus. Aunque esta deidad latina no fue tomada de la mitología griega, como sí pasó con otros casos, sino que ambas provienen de la misma figura mitológica indoeuropea. Sus atributos son el águila, el rayo y el cetro. En la actualidad, Dios Júpiter es adorado por grupos religiosos de reconstruccionismo pagano o neopaganismo, entre otros. Hijo de Saturno y Ops, Júpiter fue la deidad suprema de la tríada capitolina, integrada además por su hermana y esposa Juno, o por su hija Minerva. El culto a Júpiter, de probable origen sabino, fue introducido en Roma por Numa Pompilo, en el mayor templo romano, construido en su honor en la colina capitolina. Fue venerado como Júpiter Optimus Maximus, Júpiter el mejor y más grande, protector de la ciudad y del Estado romano, de quien emanan la autoridad, las leyes y el orden social. Cicerón le llama Numen Praestantissimae Mentis, la sobrecogedora presencia de una mente suprema. Durante la República era la divinidad a la que el cónsul dirigía sus plegarias al iniciar su mandato. En el imperio, con la introducción del culto imperial, Júpiter dejó de ser la única personificación de la máxima grandeza, aunque varios emperadores le hicieron su dios tutelar o bien se incorporaron a sí mismos sus atributos. César Augusto decía tener sueños enviados directamente por Júpiter. Dato importante. El significado de la palabra Júpiter, la palabra latina Lupiter, proviene de las raíces indoeuropeas diu, que significa luz, y Peter, que hace referencia a padre, es decir, el padre de la luz. En cuanto a la palabra latina deus, de Dios, así como su variante divus, divino o divinidad. Ambas en la base de la palabra castellana Dios. Significa literalmente ser de luz, puesto que se entendía que los dioses estaban hechos de la misma materia que la luz. Este origen también está en la base de la palabra Lobis, joven, otro nombre para Júpiter, de donde proviene la palabra castellana jovial o alegre. Por otra parte, la palabra griega Zeus también procede de una raíz indoeuropea, Dios. Otro dato importante, se decía que el dios Júpiter siempre fue benévolo con los mortales, tenía cariño a los humanos, les bendecía con lluvias para así que las cosechas fueran prósperas. Era muy alegre y dador de obsequios, de dones y buena fortuna. Entendía que los humanos los comprendía y los quería, y los entendía y los cuidaba, y que además los humanos querían buenos momentos en la tierra. Tenía un carácter dadivoso y alegre, por eso se le llamaba el padre benevolente, el dador de placeres a los mortales. Además era muy pacífico, diferente a lo que se encuentra en la parte griega de Zeus. Junto con Minerva, ella era la única que podía usar el rayo. Por eso los mitos decían que Atenea Minerva era una diosa invicta, que jamás perdía una batalla, y que la diosa Nike Victoria siempre estaba con ella y formaba parte de su corte o séquito, llevando la anciana Victoria a los que invocaban a Júpiter o a Minerva, y los protegía, a todos sus héroes. Tenían similitud ambos dioses en ser estratégicos y dioses de la civilización. Es importante otro dato, que Júpiter proviene de la cultura etrusca, que luego se asimiló con la cultura griega. Otro dato importante. Es importante saber los significados de estas palabras porque explica la esencia de Júpiter. ¿A qué clase de Dios invocamos y con qué deidad tenemos conexión? La palabra clave es jovial. Jovial expresa la alegría en el comportamiento. Si alguien se encuentra normalmente de buen humor, con optimismo, con una actitud vital, se dice que está jovial o alegre. Jovialidad es lo opuesto a lo triste.
Lobis, también llamado se decía hacia Júpiter, amoroso. El amor es un sentimiento afectivo que muestra los lazos personales que establece un ser humano. El amor es practicar la generosidad, de dar de una forma desinteresada. Esto significa que Júpiter está lejos de ser un dios colérico sin razón o antipático de forma violenta sin motivo. Habla de un ser generoso y alegre. Júpiter también era enamoradizo, así como Zeus, de diosas inmortales. En esto coincidían. Mito. Como pasa con gran parte de la mitología romana, el mito de Júpiter se ajusta en buena medida a la mitología griega, con préstamos de la mitología etrusca y con elementos nativos lacios. Originalmente a Júpiter se le consideró un dios del cielo, en relación con el clima y los ciclos agrarios. Después fue protector de la confederación de las ciudades latinas, hasta que con el tiempo adoptó tributos acordes al Estado romano, la justicia, el derecho, la autoridad de las leyes, aunque conservó elementos de su anterior concepción, como el de ser portador de rayo al igual que Zeus. La mitología griega, al igual que él, finalmente se convirtió en el dios de todos los dioses. Nacimiento y ascenso al trono. Saturno, hijo menor de Coelus y Terra, devoraban a sus propios hijos, cumpliendo así con la condición que su hermano mayor Titán le había impuesto para gobernar, de manera que la descendencia de Titán pudiese luego llegar al trono de soberanía sobre el resto de los dioses. Sin embargo, Ops, esposa de Saturno, logró sustraer a Júpiter, Neptuno y Plutón de aquel destino. A Júpiter lo escondió en la isla de Creta, donde a la cabra Amaltea lo amamantó. En lugar de Júpiter, Ops le dio a su esposo una piedra envuelta en pañales, que Saturno lo comió. Una vez que hubo crecido, Júpiter hizo guerra contra el Titán primero y después contra su padre, hasta destronarlo. Saturno había devorado a sus hijas, Vesta, Ceres y Juno. Fue necesario para que las devolviera un vómito preparado por Metis. Enseguida Júpiter asignó a Neptuno el reino de las aguas y a Plutón el inframundo, o el más allá, y luego se casó con Juno, su hermana. Júpiter poseía numerosos epítetos. Un epíteto resume lo que representa una entidad o deidad. Por medio de los epítetos son asimilados y sincretizados con otras deidades de otras culturas totalmente distintas. No se trata del nombre de la deidad, sino de su mensaje y de su arquetipo. Epítetos que definían y denotan funcionalidad en algo. En los dioses, en este caso. Los epítetos de Júpiter son Lúpiter Optimus Maximus, el mejor y más grande. Lúpiter Caelestis, celestial. Lúpiter Fulgor, el que empuña el rayo. Lúpiter Fulgarator, del relámpago. Lúpiter Tonans, tonante. Lúpiter Liberator, liberador. Libra de la vida dando una buena muerte. Lúpiter Lucetius, de la luz. Lúpiter Pluvius, el que envía la lluvia. Lúpiter Stator, de stare, estar de pie, en victoria. Lúpiter Victor, victorioso, como guía de los ejércitos hacia la victoria. Lúpiter Triunfator, triunfante. Lúpiter Invictus, el invencible. Lúpiter Imperator, comandante supremo. Lúpiter Terminus o Lúpiter Terminalus, defensor de las fronteras. Lúpiter Predator, expoliador del botín. Lúpiter Sumanus, el que envía el trueno nocturno. Estos son algunos de los epítetos geográficos y sincréticos de Júpiter. Lúpiter Amón, Júpiter equiparado con el dios egipcio Amón, después de la conquista romana de Egipto. Lúpiter Brixianus, como equivalente del dios local de Brescia, en la Galia. Lúpiter Heliopolitanus, de la Heliópolis siríaca.